Этот дом в селе Гавр Бахчисарайского района очень дорог Арифу Османову. В нем до депортации крымско-татарского народа проживала семья его дедушки, местного кузнеца Куртсеита. Каждый год, приезжая на встречу односельчан в село своих предков, Ариф Бей спешит к дому. Mına bu üy qartbabam, anam babası yapqan üy. Bu köyde demirci eken, cenkten evel mında ustahanesi bar eken, demirci atların nallay eken, soñ demirden er bir neler yapa eken, demirden mına bu yerde ustahanesi bar eken. Mına bu evelden yapılğan taşnen qalanıp çıqqan pek bir balaban bir quyu, mına bugün de bugün içinde suv bar. Mında yaşağan edi babamnen, qartbabamnen bitam cenkten evel keçingenler, dört tane tata-qardaş ediler. Cenk vaqtında mında komendatura yapqanlar. Cenk bitken soñ bir daa endi kirip de quvanayım, yaşayım degende, daa bir beter belâ kelgen. Qayda tüştiler olar sürgünlikke? Olar tüşken ediler Samarqand oblastınıñ Aqtaş degen, Gallâral rayonı bir Aqtaş üçünci otdeleniyesi eken, Aqtaş degen köyge tüştiler. Anda yaşadılar. 12 yıl babamnen anda evleneler. Babam üyi mına bu eski köpür bar edi mında. Eski köpürniñ u tarafında babam üyi. Sezai babam adı. Ana-babañız Qırımğa qaytıp oldılarmı? Ebet, ebet, keldiler mında. Anam 89 yaşına keçindi. Babam mına endi eki yıl oldı keçingeni, 94 yaşını toldurıp keçindi. Mına kelip mında babamlarnen, anamlarnen ziyaret etken edik. Tamırlarımız mında olğanı duyula. Mına bu Boyka bayırına baqıp, dağlarğa baqıp quvanıp, yılda bir eki kere kelip ketemiz mında. С каждым годом уроженцев села на традиционной встрече односельчан в живописном селе Гавр у реки Бельбек все меньше. Но им на смену приходят их дети и внуки. Молитвой они чтят память предков. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin. Biz Taşkentte yaşağanda pek niyet etken edik Qırımğa kelmege. Allama 100.000 kere şükür, Qırımğa keldik. Biz Aqmescitte yaşaymız, no köyümizni unutmaymız. Bu köyde anam, babam, bitam, qartbabam episi mında doğuldılar. Anam, babam üyleri tura, olarğa baramız. Quyuları bar, andan qave içip, Allama 100.000 kere şükür dep qaytamız. В селе Гавр уцелело немало старинных домов, которые хранят не только колорит прошлого, но и истории крымско-татарских семей, которые сегодня дороги каждому потомку тех, кто родился на этой земле. Anamnen babam bu köyde, köyniñ başına kelecekte köpürden keçkeniñnen qomşu yaşağanlar. Ortalarında bir tane setka, bir qora olğan ortalarında. Olar qomşu yaşağanlar, soñ evlengenler. 44 sene olarnı çıqarğan soñ 56 senesi men doğulğan edim Samarqand oblasında. Köyniñ pek çoq ana edi anam. Meni bitam, anam anası, mında Maquldır köyü bar eken beri yaqında, onda ocapçe çalışa eken. Halife ocapçe eken onıñ adı, meni bitam, anam anasını. Birinci ev Ğavrge kirgende, şimcik adı Zareçный. Eñ birinci ev rametli babam evi edi. Qartbabam mında rametli edi. Evel cenkten evel vefat etken edi. Ve meni rametli bitam üç balanı nu köterdi Uzbekistanda. Pek ğururlanam tamırlarımız içün, Ğavr olğanım içün. Er yıl mında körüşke kelemiz. Bu yıl qısmet oldı, mına torunım da ketirdik, quvanamız. Ana babam bu köyde doğulıp ösken Ğavr köyünde üçükler yerde 100 metr yerde. Ekisi de bir köyde yaşağan. Но bizim qanımız nemiz mında, aver Ğavrge kelgende уже duyğular başqa. Vetan. Anamnen babam er vaqıt bu köyün añğanda közyaşınen bizge ayta ediler: güzellikin, dülberlikin, yaşayışın. Babama qısmet olmadı kelip körmege. Anam kelip kördi. Şimdiçik anam yoqtır. Amma olarnıñ aşılağan sevgisin biz bugün balalarımızğa, torunlarımızğa aşılaymız. O ümüttemiz, bizlerden soñ bizim balalarımız da, bizim nesillerimiz de kelip bu tarafların. ziyaretlerler. Ana-baba Vetanı, çaresini tapsaq, yılda kelmek kerek, unutmağa kerekmey. Pek yahşı şey. Каждый год на встречу односельчан уже на протяжении 30 лет спешит и 85-летняя Фемие Алиева. Родившись в селе Гавр, она испытывает особые чувства к этим местам. Mından çıqqanda beş buçuq yaşında edim Qırımda. Anaçığım közlerini körem, o meni naz etkeni, quçağına alğanını körem. Vot olarnı körem, aqlımda tura. Anasız, babasız östim men. Ana o bu bu köyge kelgende eñ ne mendirim mında. Maña eñ paalı köy bu Ğavr köyü. Эти эмоции и впечатления уроженцев сегодня разделяют их дети и внуки. Собравшись из разных уголков Крыма, они передают уже новому поколению добрую традицию – собираться в родных местах и сохранить историю о прошлом. Rametli qartbabam, bitam bu köyden, Ğavr köyden. Er yıl tırışamız, Alla qısmet etse, balalarımız da körip, ögrenip, bizim tarihımıznı bilsin dep, yürek ağrı duyamız. Bizim halqımız çoq şey körip keçti. Onıñ içün mında kelgende özümizniñ tarihımıznen, qartbabalarımıznen, bitalarımıznen yanaşa olamız demek olsa mümkün mına böyle. Köydeşler körüşüvi merasimi aslında bizler içün, nasıl aytayım, böyle bir ateş kibi bizni alevlendire, bizim, işte, köydeşlerimiznen körüşmege bir imkân yarata, insanlarnen tanışmaq, işte, bizim adetlerimiznen bölüşmek, bizim, işte, tüşüncelerimiznen böyle paylaşmaq bir imkân yaratıla, buña pek quvanamız. Onıñ içün er yıl qatnamağa endi, işte, tırışacamız.